Logi, tilfinning að það er ekki stund? Já, þetta var svolítið erfitt og hérna en æðislega gaman að sjá þessa mynd og hérna þetta svona hvað segir maður margar minningar komu til baka og hérna og þetta náttúrulega búið að vera 13 ár síðan og hérna en þetta var rosalega vel gerð mynd og bara frábær í alla stað. Svona inntak myndarinnar, hún svona kannski skiptir sig tvennt, þarna bæði körfubolti og hvað segir þú, svolítið svona líka vera að lýsa hvernig maður, drengur á var? Já, ég meðust að bara frábært að hérna, unga kynslóðin í dag fá að vita aðeins meira hann og ekki bara körfbóttalega séð heldur þeir sem sá hann ekki á vellinum fá líka að vita sem sagt hvernig hann var sem persóna og hérna og bara frábær sem sagt fyrirmynd fyrir íslenska körfbótta yfir höfuð. Á vellinum og utan þannig að það var æðislegt að það skyldi koma svona fram og vonandi sem flesti sjá þessa mynd Sterkur minnisvörður gamla og góðan félaga Já, þetta var hérna við áttum marga góða stundi saman og hérna náttúrulega bara eins og bróður minn í gegnum tína og hérna eins og segi, þetta var erfitt á tímapunkti að sjá klippurnar á okkur saman og okkur öllum hérna njárvíkingunum og viðtölun og svona þetta hafði mikil áhrif en engasíður frábær mynd.